El día de hoy me ingresa este relojito Samsung que me pareció lo más de chévere porque mire, tiene cámara. Y hay muchas personas que buscan cámara espía. Y como es Samsung, original Samsung, me imagino que la imagen debe ser muy bonita. No debe ser así toda pelle. Debe ser una imagen muy chévere. Muy bacana este reloj. Vamos a hacerlo prender porque se apaga. Enough.